Umphathiswa wezempilo ugqirha Zweli Mkhize uthi umzantsi Afrika ungakulwa kuphela ukunwenwa kwentsholongwane yeCorona xasibambisene sisonke singabemi beli. Umphathiswa uthi isebe lakhe lenze konke okusemandleni ukuzama ukunqanda ukunwenwa kwalentsholongwane. Ukuthethe oku kwintlanganiso ebibanjwe kwi-internet nengcali kwakunye nenzululwazi zophando ngalentsasa nalapho bebesabelana ngolwazi mayelana nalentsholongwane. Izolo inani labantu abosuleleke intsholongwane yeCorona lenyukela yaqabela ngaphaya kwe-18,000 kweli yaye sele kusweleke abantu abayi-339. Umphathiswa uthi isebe lakhe lenze konke okusemandleni ukuzama ukunqanda ukunwenwa kwalentsholongwane. Uphinde wahlaba ikhwelo kubo bonke abemi beli ukuba babe yimbumba yamanyama basebenzisana norhulumente kwidabi lokulwa lobhubhane. We will defeat the pandemic on the basis of collective behavioral, social behavioral change that creates a whole new culture of distancing, of use of masks, of use of cough etiquette, and ensuring that everybody is conscious of their individual roles as the ones who must actually make sure that we limit the spread of the infection, either not passing it on to the next person or avoiding it getting onto yourselves. Umphathiswa uyothulele umnqwazi inkqubo yokumiswa ngxi kwentshukumo kweli esithi isebenzile kakhulu ukunqanda ukunwenwa kwalentsholongwane. Uthi le ntsholongwane lutshaba olungabonakaliyo yaye njengamanye amazwe ehlabathi umzantsi Afrika usekwiphulo lokufunda banzi ngayo. The whole world is struggling with exactly the same pandemic, and that no one in the world has got full answers, but that there are lots of lessons that you can learn from and actually use those to guide our response as South Africans. Ugqirha Zweli Mkhize uphinde wabongoza uluntu ukuba lohlukane nokuhambisa ulwazi olungenabunyani ngalentsholongwane. Umphathiswa uphinde wahlaba ikhwelo eluntwini ukuba luzikhusele kangangoko kuba isaqhuba imfazwe ngakulo bhubhane.